Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den tiriman fu den Kwinti brada nanga den Safwi aksi presidenti Chandrika Persat Santokhi fu kraka den te wi e taki abra landbouw nanga krin dringi watra tori na ini den dorpu Witagron nanga Kaimanston. Den aksi fu skoro, training sobun, moni nanga wrokosani fu man meki ala den tyaka fesi disi feni presi. Ini Bidyosof kondre dan a tapu 13 fu mei di doro now baka, dan ministri Amar Ramadin fu Gosonta Fersi taki COVID e kren safsafri baka. COVID e opo ede baka, ma a yuru no doro ete fu bruya. Ala di a e sori krin taki COVID e kren baka, dan ministri Amar Ramadin gi Bidyosof kondre a dyaranti taki den wan di e wachi COVID fa a e waka de na ai. A COVID di de nownow de na a Omicron di yu kan kisi hesi nanga gaw, ma a no tranga ogri so leki den fosi pikin fu COVID. Fu di Sranan poti anu skrifi ondro a dokumenti di e taki abra leti fu pikin, a de fanowdu taki Sranan abi san wi e kari wan ombudsinstituut gi pikin. So a tapu 13 fu mei di doro now baka, bun furu orga di e wroko gi pikin kisi na okasi ini wan workshop fu boigi ede bondrukawan fu taki abra fa den e si lin wet sobun fu meki a ombudsinstituut disi di wi e taki kisi stan. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a feni en prenspari taki den sten fu den yonguwan owktu de fu yere na ini den bosroiti disi di sa teki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.